X gon' give it to you. Fuck you to get it on your own. X gon' deliver. Pues qué onda, banda, yo soy el Aarón. Les dejo mi face por si quieren mandar un mensaje. Aquí mero, se los dejo. Y hoy les traigo un tipo review sobre la masa Shadow Symbol. Esta masa cuenta con tuercas de chromoly, un eje bastante sólido, además perforado, y esta masa te incluye guardia. Yo no uso PEX, pero se la puse para no perderla. Su precio de esta masa es en 2600 nueva. Ya de uso pues devalúa el precio, ¿no? Depende de las condiciones en que esté su masa. Y esta masa tiene colores, muy buenos colores, por cierto, banda. Color azul, que es el que están viendo. Los clásicos, que son pulido y negro. Color uva. Color dorado, amarillo. No sé si sea dorado amarillo, pero un color amarillo. Color verde menta. Color rata. Como color gris rata. Color rojo. Color... unos colores que son como salpicados, que les dejaré imágenes de sus colores. Muy buenas combinaciones de colores por parte de Shadow. Y bueno, esta masa está tratada en calor, forjada en CNC, valero sellado, es de aluminio 4140 el cascarón. Y pues muy buena me ha salido la masa, ¿no? Aparte de que llevo poco tiempo, muy buena esta masa. Ahora sí, ahí les va el sonido. Y pues eso es todo. Nos vemos en el próximo video. Y si quieren un bike check de mi bici, este video tiene que llegar a los 60 likes para un bike check. Cámara, banda.